thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, umpi hol ho thilto hin sei diu ahi. Masang lai hin Sahso lam gamkaija hin, Loidevan kiti gam khat aumin. Hiche gam sunga chun humpi lenpa ana umin, hijeh chun koima gamgil behseh in ache ji pon. Hiche humpi khut a thina toh jong mi tamtah ana umin. Hinla hitia thina manna toh ho chu hamhoi tho jeh ahilouleh humpi a kihahsel, khosunga dinga mi engse jep ho ahi nomin. Alangkhat a seidin hiche humpi hin mipha, mi kitah le mi lungtheng ho vang ima alo ngai pon. Mi lui lam jep ho chun agamlen nau ahilouleh asapoh pet uva akitopi leu asapoh u asep lhauvin. Chule ameipum akoi lhauvin, Vo lengpa, hiche kasapoh hi keima ding hilouvin nangma ding joh hihen, tin ana pedoh jiuvin ahi. Hitia chu abol tengleu humpi lenpa jong chun sa chu ave jin. Anam thot thot in abang khat chu aneh din akilhoh mang jin. Abang tengle sa jeng jong kilah louvin aman ana dalha ji tan. Hinla khang ahung chen mihemte chondan jong ahung chom cheh cheh in, Loidevan gamsung chun mi lui gol lui mi ho ahung lhom tan. Hijeh chun pu le pa ten ana bol bang uvin Loidevan gamsunga cheng humpi lenpa chu koiman jana jong ape behseh tapon. Nikhat jong hi pasal gamlenga che mi ni hin gamsunga cheng humpi lenpa chu anisa oi pet hi aga sudoh lhonin. Hiche teni chu masang lai apu apa teu ana hi lhon le humpi pa chu jana sangtah apeh lhona dam le bit a in lhung lhon ding ahin. Hijongle khang che bang chun amanin jong hiche ganhing masanga iti kibohkhup ding ham, thadoh ding ahi ati lhonin. Hichun meipuma kap dingin adoi lhonin ahile meipum amehpil masang lhonin akom lhon ahung lhungin. Meipum choipa chu abengin ahile tolsenan akineijin alu achipin apet pet in athi tan. Hinla pasal khatpa chu ima alo pon. Hijeh chun khatpa chu thi jamin ajamin khosung aga lhun chun athilto lhon chu aseijin. Asei chai chai chun humpi lenpa chu khosungin ahung chomlut in mipa chu akilhoh mang tan. Hitobang thilsoh ahung um phat chun khosunga dinga mi lui lam ho chun gamleng mi teni chu nasatah in themmo achan un. Amahon keiho kum hichan kana cheng un. Koima hitobang loma toset toh jong ana um khapoi. Tulai khangin vang khosung chanin humpipan mihem hinkho ahung la tai. Hiche hi eiho suhkhel jeh ahi tin aseijun. Hitichun kum le lha ahung chen kum 5 sungin gammanga thina toh mihem 100 val lam alhing tan. Hitiho chu khosunga gollhang hon agel gel leu nikhat hi alung u ahangin, gamsunga humpi chu thadoh ding tin lunggel ahin neijun. Alangkhat a kum 5 sunga thina toh ho chu khosunga dinga mi khanse, paoje helou, gamlenga pao ngeilou tahtah mang ho ana hin. Chubang chun kum sot tah jou hin khosunga pasal mi nga akisong cheh hin, gamsunga cheng humpi lenpa chu thadoh ding ahi atiuvin meipum akiput un. Heijam asamun humpi hol dingin kigotna aneijun. Hiche ho phat lai hin khosunga chun mi lui lam jong ana lhom tan. Khat le ni aum ho chun hitobanga kigotna aneiju ahet het uva chun ajah dauvin tehse khat chun hitin aseijin. Vo chate ho, cheda jengun, nathilbol got hi bol ngai ahipoi. Gam nathei ahi. Tunia ama hol dinga nakigot u jong hi ahet ahitai tin aseijin ahile pasal khat kilungkhohsah tah ahin. Tehsepu chu meipum toh asuton humpi chu na Pathen nahisah ham? Nangho masang lai miho chu ganhing hou nahiu ham? Thipbeh in na in kijot in ahilouleh humpi pum nang puma nathi ding ahi. Vo tehse, kiche mangin tin ahousen. Hijeh chun tehsepu jong lhasetah in inlam jonin akile tan. Hiche jou chun khat ho loijin jong Loidevan gammang gil lam ajonun. Hitichun humpi chu ahin hol panun. Nikho masapen ni hin gammanga cheng humpi chun ahol ho chu lhangchung khat a kon hin ana mutan. Hinla ahol a che hon vang amu himhim pouvin hitichun nikho ahung chen. Humpi ahol u chun ni thum alhing tan. Ni thum lhin ni hin molchung khat hin humpipa kengnung aga sudoh un. Akeng phanglet dan chu asungin nomtah in pasal khat ading theijin. Humpi kengnung amu phat uva chun akengnung chu ajuijun ahile vadung khat ajuidoh un. Hiche lai muna kon chun hoilam ajot ham akihe tapon. Chule hiche ho phat lai nilhum kon ahitan. Hijeh chun vadung pangin gehbu akison un. Ajing nikho chun angai bangin humpi ahol pan kit un. Phat le ni che bang chun humpi ahol u chu ni nga lam alhing tan. Hinla khatvei jeng jong amahon humpi amu pouvin, alangkhat a humpi chun ahol a hung ho chu niseh a ana mu jing ahin. Hinla ipi jeh a achung uva thilse abol lou ham ti chu mihem het ahi tapon. Aman avet dan vang nikhat le ahin bol tei dingin ginmo aum tan. Ajeh chu sa tha ding ati a agep banga khu, hiche holoi chu ana jui lhih jing jeng ahin. Alangkhat a sei dingin humpi chun akilena diuva phat atep peh jong himai thei ahin. Hinla khat ho jong koima thusei la lou, khosunga milui ho jeng jong jana nei talou. Athubep a kipo, athubep a chon humpi sanga thahat jo a kigel cheh ahin. Nikho che bang chun humpi ahol u chu ni ko alhing tan. Ni ko lhin ni sun kim lah hin lambom khat in akichol un. Pasal khat tehsepu ana housepa, humpi puma nang puma katha ding nahi tipa chu songchung khat ahin adingin gammang noi chun a-o neisun in akisen in hitin aseijin. Vo gammang lengpa humpi, kapu kapate khanga kipat hung kiseigim nei sahem khat nahile ibola tuni chana nahol ho neikimusah lou u ham? Ole kei hi gammang lengpa kahim tin hamhoi tho tah in ahamin. Hitia asei jou sot lou chun lamsah lama kon chun kining louvin humpi chu ahung chomin. Hichepa chu abengin alu apet in lhanglam chun alhoh lha tan. Hichun khat ho chun meipum in akap un ahile humpi cha gandan chu huija leng abangin hetman lou kah in pasal thum hi atahsa jong vet thei lou khop in ana um man tan. Hiche phat chun mi ni asohcha teni chu akicha lhon behseh in thi jam in khosung lam in ajam lhon in. Ajam lhon na chun abang le amani le amani jong akikicha to lhon in. Pasal khat pa deh deh chun ajam nan akhut jong akita boh in. Hiti chun kichol lou hel in ajam lhon in khomut chup lah, thingkul le mihem kihet khen thei lou lah ho phat in khosung chu aga lhai lut lhon tan. Khosung alhun lhon chun amasapen a humpi hol a ana jahda ho tehse ho kom chun ache lhon in ngaidam aga kithum lhon in. Hinla khosunga milui tehse lam hon vang ana donbut tapouvin ajeh chu amahon amani jong asochat deh lou ding ahet masat u ahitan. Alangkhat a humpi chun that nom le sot a atha lhon ding ahitan. Hinla khosung min athilto le athu ahet theina ding maimai ja khosung ahin sol lut bou ahin. Humpi chun anung lhon ahin jui jing ahin. Hiche jan hin humpi chu khomol in ageh in jan khang kim lah hin uicha hon thil angih bang khun ahin ngih in ahile leitho akithing in, gom ho akithong hel hul in agimnei lheh jeng in ahi. Alangkhat a khosunga hung jamlut teni chu kicha tah in thakhat in ageh lhon in, amani jong jingkho vah vah le gamchom a jam dingin akigo lhon tan. Jingkho ahung vah phat chun akithoudoh lhon in kino tah in khosung dalhan apot lhon in, hinla khokeng aphah lhon hin apen git lhon akithong hel hul in. Panpi ngaijin akap lhon in hinla koima in a kona potdoh aumpon. Nidan kah khat lam chu hiti chun apeng lhon in, sot tah jou hin athip chet lhon tan. Hichun haosa upa hon aga veuvin ahile mihem mit a vet ngamsan jong hilouvin thisan naisan pumin ana thi lhon tan. Hichun haosa upa hon kihouna anei paijun, akihou chai phat uva hin hiche teni long chu gammang lamin apo pheijun. Humpipa komin jong khosunga milui lam ho le haosa hon kihahselna le ngaidam thumna aneijun. Hiche nia kipat chun humpipan jong mihemte atongkha tapon. Koiman jong ama chungin lunggel se anei ngam tapon. Ama jong ana kimu behseh tapon, kum khat in khatvei nivei ham mihemte akimusah ajin. Hinla koima akimu sotsah ji tapon ahi. Thusim akichai tai.